Mereka beribadat. Agar beribadat bujur, maka diulah guru. Maka guru yang paling puncak adalah Sayyiduna wa Habibuna. Maka di dalam Taqribul Usul semalam, wal maqsudul a'zam wujudul insanil kamil. Maksud ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ini adalah mengesahkan kehebatan Rasulullah. Itu bujur jua, kaya apa handak liya'budun? Wudu kaya apa? Sembahyang kaya apa? Naik haji kaya apa? Allah Ta'alanya kada kawa. Kada kelihatan. Tawaf Allah Ta'ala ya, turutilah Allah Ta'ala tawaf. Kada mungkin. Paksa dicungul. Nah, lalu dari Rasulullah beturun ke sahabat. Itu kalau prosedur dari sahabat turun. Kita kada boleh jar maumpati Imam Syafi'i. Lapas saja, kada boleh bamazhab, langsung ke Rasulullah. Nang pertanyaannya, Imam Syafi'i itu malalaini kah pada Rasulullah? Nah, itu aja. Jaka sidin malalaini, ayu jangan dituruti. Nah, sekarang sidin kada lainnya dari Rasulullah. Kada lainnya, berarti menuruti Imam Syafi'i sama nuruti pintar. Jaka sidin kada nuruti, sedangkan Rasulullah kita kada tatamu, Din. Nah, nang tatamu ni urang yang kada lain dari Rasulullah, ya Allah, nuruti nang ini sama nuruti. Coba pakai lintuhut ja gin dulu bapikir tu, nah, usah pakai utak, ya Allah, ya Allah. Kada lainnya, ya Allah, ka'annahu hu. Jaka kada karena ini, nah, kada kuungkai di sidin. Anil ikhwan, lawan kakawanan. Kabaqiyati a'malina, selain jua sisa dari amal-amal kami, baapa kami batampai, baudu baapa batampai, sembahyang baapa batampai. Ya Allah, kadada jua nang cagar maumpati. Ya kan? Allati lam nara man yatlubul iqtida'a bina fiha, yang tidak melihat oleh kami akan orang yatlubul iqtida'a, menginginkan menuruti, bina, lawan kami, fiha, pada amal. Lantaran ada nang handak menuruti, paksa ditampaiakan, ya Allah. Lawan praktek ni bipeta nyaman sedikit pada teori, ya Allah, si murid nih. Dengan dilajari pakai praktek lebih cepat paham daripada teori, ya Allah. Kada kawa dipraktekakan tu menduhul bini banar. Kada kawa. Menyetubuhi bini, sini jar nang guru, aku mencontohakan. Kada kawa, itu ada babnya pulang. Nah, paling kada animasi. Nah, iyalah jalan keluarnya nih. Iyalah, gambar pelem ya, iyalah. Antara ini lo ini cara. Nah, artinya topi waja bila sudah masuk keluar kada keluar maka junub sudah. Nah, ngaran topi waja tu nang mana ada animasinya, ya Allah. Nah, paling kada kaya itu, ya praktek jua hakikatnya nitu, tanyaman saikit. Nah, amun manasik kan tawaf kawa dipraktekakan. Walaupun anu Ka'bahnya meja. Ya Allah, sa'i bulang buliknya kaya ini. Lalu urang tu lebih cepat mengerti dari sekadar teori kaitu. Oleh karena itu, bakawan lawan urang panyabar itu melahirkan inguh sabar. Kawa ni ada inguh kan. Tahu pulang, oh, sidin ni kaya ini, kaya ini, kaya ini, taumpat. Nah, bakawan lawan urang panyalitan. Nah, wai siapa? Jadi khalifahnya sih. Nah, wai siapa jadi khalifah sidin? Ya, nah, itu tuh. Jangan kau lihat, ya, seseorang itu dengan perbuatannya. Tapi kalau kamu ingin tahu seseorang itu kayapa kedudukannya, bukan di dirinya kita mengorek siapa kawannya. Siapa kawannya? Idz la faidata fi idharil a'mal. yadilla li ahadi syai'ain. Karena kadada paedah, kada bujur, kadada kauntungan, tasalah iya. Fi idharil amal, pada mempraktekakan atau mengisahakan amal, illa melainakan nang bujur dan ada faedah mempraktekakan lawan mengisahakan li ahadi syai'ain, dua alasan. Lain pada dua kada bujur. Jadi salah satu dari dua atau keduduanya nang jadi alasan kita mempraktekakan lawan melihatakan itu. Imma satu, liyaqtadiyan nasu bil abdi fiha. Satu, supaya menuruti dengan yakin oleh manusia fiha pada amal tadi. Mun teori itu dah anu ragu-ragu, amun praktek kai taanu sedikit tanahap. Tanahap. Jadi kawa nuruti urang sampai tuntung, sampai yakin, sampai mantap. Liyaqtadiyan nasu bil abdi. Supaya manusia tu urang bil abdi dengan misalnya guru atau siapa, ya kah, yang mempraktekakan, jadi annasu tadi yaqtadiya, sempurna inya menuruti. Nah, praktek, Pak. Yalah, dengan praktek satu. Jadi kita ini mun urang telah mun kada paham kecuali dengan praktek, praktekakan. Nah, nang gawi unda kaya ini, kaya ini. Cara unda kaya ini, kaya ini. Nah, selama ini asa pas saja sudah, karena unda nang merasaakan. Nah, ya lah, misalnya tah, karena inya handak mencontoh, inya handak menurut. Nah, satu. Nang kadua, ini nang jangan hilang nih nah. Wa imma, dan bisa jadi betampai dan mempraktekakan itu liyudhhiraha, supaya menjohirakan Nur Muhammad yang selalu bertambah kebesarannya. Urang kada tahu opek ni nah. Misalnya bila tangah malam baca dalail, misalnya, nah, misal ya lah, nah, tangah malam baca dalail, nah, tangah malam. Jadi opek ni sudah mahabbahnya lawan Rasulullah itu tinggi. Lalu ketika dia merasa bahwa Rasulullah ini harus ditampai-tampaiakan kebesaran kemuliaannya, yaitu rahmat bertambah buat Rasulullah, Allah memberi rahmat mengawakan baca dalail. Betampai, padahal kan opek di warung. Alhamdulillah, jar opek malam tadi nah, kawa baca dalail. Nah, yalah tertulis manakib kena tak bila opek mati. Yalah, ya kan? Nah, kenapa jadi betampai liyudhhiraha? Menampaiakan Rasulullahnya, bukan menampaiakan dirinya. Ya, justru itu manakib itu ada ta'alluq cerita wali, cerita sahabat itu hubungannya dengan Rasul. Supaya ditampaiakan min babis syukri, ini jadi bekesah ni adalah mengesahakan kepemurahan Allah. Kadada diri kada. Tapi itu nang mantap sudah. Nang bebayanya baik baranai gini. Kalau tak mengguyang galam tak kena dahi. Ini nang sakit, ya lah. Jadi mengeluarakan ilmu itu atau amalan itu ditampaiakan ke masyarakat adalah terpaksa. Hingga dalam kitab ini mereka punya pedoman, apapun amal yang manusia tahu, apapun gawian unda yang manusia melihat, unda kada perlu mengingat amal itu kena di akhirat karena unda anggap itu hilang lah di sini. Kaitu akhlak bubuhannya. Kenapa? Hati unda rusak lagi jar buhannya. Jadi nang mereka usahakan amal itu bini kada tahu. Nang saking kawa menyembunyikan itu nang dijaga bubuhannya. Amun sudah ketahuan urang jar bubuhannya, nafsu ni pasti ungah. Nah, minta puji, minta sanjung, Nah, minta muliakan. Jadi jar bubuhannya nang katahuan urang ni nda kada perlu maharap lawan Tuhan, nda anggap Tuhan ampuni ulun, itu ja ulun harap, anu ulun harap inya lawan Tuhan. Amun minta pahala asa jauh banar. Kanapa? Bakatahuan urang ni ngalih dah. Iya. Nang kada katahuan pang jar. Kadada lalu jar. Nah. Ini urang bikin dalam akhlak mereka yang soleh-soleh, bila sudah ketahuan orang, mereka tidak menilai itu adalah amal mereka.